Sidi Ṛebbi ixleq-d amdan seg wakal n lqaɛa, dɣa isuḍ deg-s nnefs n tudert. Makken bedden wat Isṛayil zdat n lebḥer, iwehha Musa s uɛekkaz-is, dɣa yeldi lebḥer ɣef sin. Camcun yessenger 1000 seg iɛdawen-nsen s yiwen n uɣesmar n weɣyul. Mi wten lbuq yerna suɣen s isuɣan n ṭṭrad, ɣlin leswar n Yariḥa zdat n Yacuɛa d wegdud. S kra n isufaɣ d tbuqalin tilmawin, Jedɛun 300 n yergazen sɣelben ɣef terbaɛt n 100 000 n lɛesker. Dawed yextar-d xemsa n yeblaḍen seg wasif, dɣa s yiwen seg-sen yeɣḍel Gulyat. Kter n 5000 n yemdanen ččan s xemsa n teḥbulin n weɣrum d sin iselman. Ma yella Sidi Ṛebbi yessaweḍ yessexdem leḥwayeǧ timecṭaḥ am tigi i wakken ad ibeddel amezruy, mebla ccek yezmer ad k-yessexdem keččini.